allan iðn á Íslandi og hina uppbyggingu. Íslensk stjórnvöld hafa loks viðurkennt að hin ítrekuðu straumföll sem hafa orðið hér í álverinu séu vegna skipulagðra skemmdarverka. Hvað var þyrlan að gera þarna? Þú verður að stoppa nú. Við verðum að klára plan. Sko. Við erum líka síðasta kynslóðin sem getur brugðist við og stöðvað hernaðin gegn móður jörð. Fjallkona. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Þetta í öllum fjölmi. Það ekki gjössamlega að fara á taugum. Guðmungur, stúlka. Ef þú ætla ekki að taka við barninu svo þurfum við að finna aðra aðlega. Þú ert að verða mamma. Það er allt ekkert flóti núna. Núna ertu með athygli heimsins.